Hai Sobat Sehat, ketemu lagi dengan saya Dr. Hanifi Gaulandari, Koordinator Pencegahan dan Pengendalian Infeksi UPTD Puskesmas Taweli. Tahukah kalian, ketika kita batuk dan bersin, kita dapat mengeluarkan partikel-partikel virus dan bakteri yang terdapat pada saluran nafas kita, sehingga berpotensi untuk menularkan penyakit ke lingkungan sekitar. Oleh karena itu, batuk dan bersin ada etikanya loh. Yang pertama, ketika batuk dan bersin, ambillah tisu dan tutuplah hidung dan mulut kita. Atau jika tisu tidak tersedia, kita dapat menggunakan bagian dalam dari lengan atas. Jika batuk atau bersin berkelanjutan, kita dapat menggunakan masker. Gunakan masker dengan baik dan benar ya. Setelah digunakan, buanglah masker dan tisu ke tempat sampah medis. Lalu, lakukanlah 6 langkah mencuci tangan.